La pelong pop yo Jisu. Kenang bon pelong yingi. Ke hok Balei hau. Ke si ti pol ke ba arji no korin gelong ke basan ke dekat bar huai. Namar yo tau bom syam latip i ke pop mo Jisu. Ula pelong, Balei ula pelong ke pop na ke benta jungi. Kenang bon pelong yangi ke hok Balei hau. Ka jingkeli gede gene. La pelong pop na mi Jisu. Ho oi. Ban le ayu. Don kam ayu ban pelong pop yo Jisu. Ban pelong hok yangi. Wow. So la pelong na em yo Chris ke pop. La pelong pop na em yo. Dap dam. So, manta la da pelong pop yo Jisu. Pynlong ki iPad. That's it. Kejubab ke syong. Happy marwe. Te kelah tiak kelah dem. Dem te jubab semen.